кӧрерге. Клара Сунчугашева хакас чоныбысты, чирібісті кӧп чирде сабландырған чайаачы. Улуғ туста аны чон сарынҷызы тізе, пір дее саба полбас. Ол толдырған сарыннар чон аразына тарап парғаннар. Пу сарынның, ырҷының чуртазында кӧп ниме палғалыстығ. Ол сарын пурнада радиоға пазылған Москвада 1967 чылда. Анаң анда ол «Ах хазыңны» сарнаабыс оркестрдең. Сарнап сыххабыс. Ол сарын прай кізее тарап парған. Олар хаҷан піс пас салғабыс аны радиоға. А піди кізілер аразында сарнап чӧрбеебіс. А пісті тіпчелер, вот, «Ах хазыңны» сарнаңар. Хайди тигі, чон кирексіпскен. Чон кирексіпскен, аннаңар ол хазыңны. Соонаңар мин ол «Ах хазыңны» хайда тарайҷаңмын. Радио тыңдайсың, ой, хайран хазың тігі ниме. Мин сарын піди повтор, повтор полчатса, тігі ирік парчам позым даа сарынны. Анаң, ну, кирек, значит, сарнапчазың. Чон сурынча, сарнапчазың. Вот іди 40 чылға чағын піди. Ольга Иптышеваның сӧстеріне пазылған кӧг Георгий Челбораковтың сарын хоостыра ідӧк чахсы дуэт пӱт парған. Владимир Чаптыковнаң олар анаң пасха даа сарыннар толдырысханнар, ӱннері уғаа килістіре полған. 40 чыл сарнап салғабыс Чаптыковтаң. 40 чыл. О, пірееде хырызыбысчаңмыс, хайда-хайдар. Ол же хылыхтығ. Ну, ол хылыхтығ мині дее халбинча. Аннаңар тігі тартысыбысчаңмыс піс. Андағ. А нименің ӱчӱн тартысчаңзар? Творческий кирек, творческий саринның чізе. Ол тадар тілі чахсы пілбинче, пірсінде піди сарнапча. Торғы пладымны тартынып алып, тігі сарнапча, пу арлиҷамны сағыпчам, андағ сарын пар Челборак. Син дее ноға хыстар хаттар полып сарнап чӧрчезің, плат тартынып алып, тіпчем. Чарабас теем іди сарнирға. Тігі тадар ол мында ӧскен, хазахтар аразында, но тігі аннаңар іди сарнап чатчаң. «Ах хазың» сарынны кӧп чон искен паза хынған, пасха хан чирінде дее оларға ізіг ая сапханнар. Дом быта, это фотография полған нооза. Ну, сірер, может, не помните, фотография полған Дом бытада. Анда пір апчах самый лучший карточкаларды ол меге ит пирген. Мне вот это нравится. Аха, маңат сом. Минің пу прай чирзер кірік, мыны ла суғысчам, прай чирзер тігі киргем. Апчах кізі суурған мині. Грециязар париғанда, тоған ноға суурған, амох чоохтап пирем. Мындағ журналға кір парған. Кӧрзебіс, прямо первый страница тіпчебіс піс Чаптыковтаң. Чоо ӧрінчебіс, конечно, сых парғанда. Прайзына таратханнар. Пу карточкада анаң іди сых парчаң нооза. Пу журналда. А піске ойнаҷаң тігі баянист, а мынзы ансамбль. Красноярский ансамбль танца. Михаил Семёнович Годенко. Михаил Семёнович Годенко. Ол піске паарсах полған. Аар-пеер париза пісті ле ал полҷаң. Хакасиядаң чізе. Ах хазыңны сарнаабыс. Піс Годенконы даа ниме сарназабыс, я. Пасха сарынны хазахта, тадарда сарнары. Пу «Кӧңнім чарытча», тігі пу «Птица родной земли», тігі «Чирім хустары» сарнап пирзебіс. Ол из вежливости истіпче, анаң тіпче: «Белую берёзу». Аха, іди тіҷең. Паза Грецияда нойма, а тігі пу амфитеатрлар пар нооза, піди иргідегі сценалар. Кізілер піди одырчалар, я, анаң сценадаң кӧрзең, я, как будто олар тигірге читіре одырлапчалар. Аха. А мин сарнапчам, и кӧр парып одырчам, піди прай нимені. Кӧр парып одырчам, будто бы тігі ниме, сарнапчам, играю, тігі, а прай кӧр парып одырчам. Анаң пір ир кізі тіпче: «Хороший у вас голос», — тіпче. Анаң сағынчам: «Ну ладно, махтап пирген дее чахсы». Сағамғы туста ол чорыхтаңар пу сіліг тіс хамыс паза кинделерле киречілепчелер. Че иң кӧбі сомнар. Мындағ чапсых сіліг сомнар ырҷының чуртас чолын чахсы чолап пирчелер. Клара Сунчугашева Берлинде полғанох, ідӧк Годенконың ансамблінең хада, че пу чорых полар хайға алнындох Клараның сомы ол кидеркі чирлерде пол килген. Ол сомны аның пабазы Ефим Павлович Сунчугашев зебінде ал чӧрген, Илбек Адалығ чаа чолларын тобырған туста. Абам чааға париганда іҷемнең парып карточка суурын алтырлар. Меге пірее мында хуҷахтағы кізі пірее чарым час полған полар. Аннаңар пу карточканы ол карманында ал чӧртір. Нинҷе чааласхан, Берлинге читіре чӧрген, ол кӧбізін шофёр полтыр. Кӧбізін шофёр полтыр, а тігі ниме, Берлинге читкен карточкам. Абам апарған чізе. Аннаңар пу ол парған. Ол парған тігі. Но аннаңар мин пу карточканы кӧрзе, ылғи ирім дее кил парча. Но ачыныстығ нооза, кічіг позымны кічігдегі кӧрчем, а палаларымны кӧрзем, Илюша чам паға тӧӧй арах. Чолым ырах полған нооза, амға читіре чоллаҷы чӧр салғам, аннаңар пу карточкаларды кӧріп одырзам, чиит тузым, полған тустарым сағысха кірче. Кічігде кӧге чайалған хызыҷах ырҷы поларға сағынмаан даа, чахсы сарнапчатханы хайди даа школадағы пір иирде сығыс парған. А Асхыста мин пірсінде пістің классный руководитель полған, практиканттар Мария Фёдоровна Тачеева, Шырадаң полған. Анаң тіпче, піске, тіпче, задание пирділер, тігі ниме, піди вечер идерге. Тігі сірерге, тіпче, ниме, школа сірер, ниме, тимнеңер, тимнеңер. Ну ладно, мині сарнаттырыбысханнар ол кӱн. Сарнаттырыбысханнарында, хайди тигі, пазағы кӱнде тігі ниме, миннеңер чоохтасчалар. Аха, амғы туста тирчіктер, тігі звезда появилась. Анаң тігі ниме, ол сыннаң, вот, сеге сарни кирек. Анда Кискидосов Фёдор, ниме, Кискидосов Владимир Павлович полған. А пірсі баянист полған Фёдор Павлович, анзы Коков полған, мынзы Кискидосов. Олар мині сарнаттырғаннаң нооза. Иң не пастап сарнаан сарыным полған «Вижу чудное приволье». «Вижу чудное приволье», хайда-хайда сарнаам кӱстеніп. Но прайзы хынған одырлар, тіпчелер: «Клара, о, син хайди кичее чахсы сарнадың, пансионда чох аннаңар ла. Хайди син чахсы сарназың, вот сеге сарни кирек». Школа соонаң Владимир Павлович Кискидосовтың чӧбі хоостыра Клара Ағбанзар килген. Мында чииттерні Хызылчардағы музыка училищезінзер ысчатханнар. Кізілер пароходка одырарға пӱӱн парлапчалар. А мин мында килдім, орайлат салдым. Орайлат салдым, орайлат салғанда, Александр Александрович Кенель паза Балтыжаков, олар мині истіп алғаннар, хайдағ-да сарын сарнаам мин, тігі ниме. Анаң тіпчелер, че пар, син мында чарап пардың. Анаң иди ӱгренерге кірібіскем алғаннар подготовительный курсха. Мин пианино даа, рояль даа кӧрбеен кізі чізе. Мин артистерді ле кӧргем. А тігі ниме, анаң тігі рояльдің, ну, залды, класстарда полча пианино только. Тігі самообразование, тігі піди урокка тимнеге 6 частох турҷаңмыс. 6 часты узуп салзаң, класстар прай тігі тол парған полча. Полған на кізі, ибде чоғыл нозы прайзының пианино. Ӱгренерге килче, мында подготовка полча мында. Ну, а піске общежитиедегі кізілерге мында чӱгӱр килгезің 2 минута, и син мында сарнирға режим хайда-хайда. Хузухчы ба, мынзынчы ба, соох алтыртпасха кирек. В общем, режим хайда-хайдар. Хызылчардаң айланғанда, ол туста Хакасияда филармония чох полған, ырҷы кирек чоғыл тіп пиргеннер. Іди Клара Сунчугашева Асхыстағы музыка школазында тоғынған, соонаң Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтта хоос устағҷы полғанох. Улуғ туста ырлирға тастабаҷаң, іди орындағы радиоға сарыннар пазарға килісчең. Піс радио хандыра ведь тоғынғабыс. Чаптыков, Терешков, мин, пістің тоғызыбыс радиокомитетті толдыра. Аннаңар тігі ниме, чииттер ам тігі пілбезелер, ниме, кичее радиода сурчалар. Мында К. Жульмина кем полҷаң, ол сірер пілбинчезер. Ол мин полғам, тіпчем, полған кізібін мин. Жульмина полған кізібін, тіпчем. Пастағы хоным Жульмин кізі полған. Хызымның абазы теем. Анаң Москвазар парғанда Качалова, 24, мин анда тігі ниме, анда радиокомитет полған. Всесоюзный радиокомитет Качалова. Анаң анда иң не пастап тігі сарнабыс, тігі ниме, «Алҷаас чанымырт» Костяковтың. А ол сарыннаңар чоохтаза, соонаң мин хасланғам. Ол сарынны, я, мында хайда-хайдар улуғ сарынҷы Шаляпин, Собинов, Нежданова ол туста, ол туста. Пістің алныбыста чізе, олар хайда-хайда саблығ сарынҷылар полғаннар. Шаляпинні прайзы пілче. Шаляпин бас полған, Собинов тенор полған, а Нежданова, Нежданова, анаң мин соонаң сағынҷаңмын, хайди пу пір нация чон, я, хайда хынығ чон. Хайда хынығ чон, а кінел же ол нациядаң полған. А Нежданованы ол таныптыр. Анаң тігі Нежданова ол сарынны хазах тілінең тігі всесоюзный радиодаң сарнаан. Тігі «Черёмуха», тігі «Алҷаас чанымырт». Соонаң 67 чылда пазох Москвада сарыннар пасханнар. Анда даа «Ах хазың» пазыл парып, тиксі чонға тарап парған нооза. Клара Сунчугашева тізең ол туста ӱгренізін узарадарға хынған полған. 67 чылда Москвада пазох сарыннар паслапчабыс. А ниме, мин тігі, а піске надо, меге надо полған, минің направление полған Ленинградская консерваториязар. Это моя самая высшая мечта полған, тігі сағызымда чізе. Анаң, а мында запись парча, а тігде экзаменнер парча, мин орайлатчам. Орайлатчам андар. Кінел анаң меге письмо пазып, тігі хығырбас иді, печатать полба, тігі ниме, идібіс меге аны пирген, тіпче, Ленинградсар парзаң, тіпче, ректорға пирезің пу чаҷынны, пу письмоны. Килзем, я, последний экзамен парча, прай профессиональный нимелерді прай иртлеп партырлар, ам история ла парча анда. Ам история ла парчатханда, орайлат салғам тігі, парғам ректорзар парғанда. Оказывается, а ол же кінел Шостаковичтең хада ӱгренгеннер. Шостаковичтең хада ӱгренгеннер, анаң соонаң сағынғам, наверное, ол Шостаковичті тартынып пу ректорзар письмо пасхан полар сағынчам. Аннаңар ам мині ректор хығыртып алып, тігі сарнаттырчалар. сарнаттырчалар, а концертмейстер, соонаң на пілгем. Шаляпин тузында тігі Ленинградта сарнаан полтыр ол апчах. Ну, улуғ кізі тігі меге ойнап пирген. Ну, анаң мині тігі анда Ленинградта тоже подготовительный курсха ал полғаннар, потому что мин орайлап салғам и тігі ниме, а репертуарымды, чо, аалдағы, Ағбанда оларға аалдағыласхас, Ленинградтағы. Ну вот, апарғам мин андар ӱгренерге, пір холымда чемодан, пір холымда палам чаны. Иди пасхалахтап алған. Иди хынғам ӱгренерге. Ещё Ленинградцар, минің прай чуртазымда ол же тігі мағаа самый чидер ниме, тігі сағызымда хайди тігі ниме, сағынған сағызым чізе. Аннаңар мин чолда парирғанда кізілерге чоохтабинчам, что мин пір чемоданнығ, пір палалығ ӱгренерге парчам, кізілерге чоохтабинчам, уйатчам. А килгенде, ниме, я, килгем, общежитие пиргеннер, общежитиеде, но мының алнында полҷаң пятидневка, яслилар полҷаң. Чаны минің анда иң пастап азахха анда пасхан. Азахха пасхан. Соонаң ол Жульмин кізі килген, апсам. Анаң тоғысха кір полбаан, прописка чох. Паланы алып алып, абазы килібіскен. Олар килібіскенде мин хайда парам? Соларынҷа килібіскем. 2 кӱн, 2 хара ылғам. 2 кӱн ылғам. Парбасха итсем, палам. Чирі суунда айланғанда хынған тоғызынаң чуртаҷаң, илееде чыл Ағбандағы музыка училищезінде тоғынған. «Кӱн чахайағы» ансамбльнең кӧп чирлерні ибіргеннер, пасха хан чирлерінде полғаннар ох, Хакас чирінде читі кіресті тӧӧйтеннер. Родная Хакасия, солнечный край, сыновьей любовью горячей, большою, внимай моё жаркое сердце пылай. Таштыптағылары, Таштып тігі дояркалазы, хайда чӧрчебіс, то хой хырыхчатханнарға чӧрчебіс. Тайғаза чӧргебіс. Тайғаза чӧргенде тігі ниме, кем? Мин сарнапчам, а піди тағ хабырғазынҷа, тігі тағ хабырғазынҷа тайғада інектер парча. Ам пір інек турыбысты, хулахтары мындағ. Ам сарнапсханымда Каркей тидір. Клара, тидір, сині пір інек пит таа исті, тидір. Сірер аны музыкальный училище алып алыңар. Каркей Нербышев ниме полҷаң ол. ССРО полҷаң. Ленин чолында чізе. Ам тігі Аршанзар пардыбыс, тігі Михаил Карпович артистерге парсах полған нооза. Ол кізілернең тоғастырарға чох ынҷаң пісті. Ам парғанда тігі ниме. Вот, чоохтанымда сразу сых килгенді, міне. Каркейдең ӱкӧлең одырчабыс мында. 1980 чылда Хакас автоном облазы пӱткеннің 50 чылына «Чанар хус» опера турғызылған. Пістің архивте ол тустағы килкім чайаачы тоғыстың хайзы кизектері хайраллал халғаны пар. Оркестр 60 кізі, вот санап кӧрерге. 60 кізі оркестр, я. Пірее хырыхча кізі хор, А тігі сарынҷылар пірее 10 кізі, 10 азыра кізі, пірееде дублёрлар полҷаң. Жаркейнің хоры килген, Нина Викторовнаның. Мының алнында педучилищеде музыкальное отделение полған. Ол чон килтір. В общем, ну, самый меньше 150 кізі полған полар. Сценада, а Тукужеков режиссёр. Ой, хайдағ режиссёр полған, хайдағ. Мин прямо ӧрінчем, хайди аннаң тоғынғам. Ол миннең хайда-хайда кӧп тоғынған. Сағынчам, мин, наверное, прайзының алығыбын. Миннең кӧп тоғынча. А партия минің кӧп. Ол мині ӱгрет парча. А мин пірее 37 частығ полғам, наверное, иней кізіні ойнапчам ноза. Чаптыков минің оолғым полча. Минің оолғым полча. Мин тайахтығ пас чӧрчем сценада. Вера Топоева Чаптыковтың хынғаны полча. Терешков хан полча. Хакас чонның пастағы операзы «Чанар хусты» чон уғаа чылығ удурлаан. Анаң сығара 36 чыл ирт парды. 200-ке чағында полған полар. Танцевать полчатхан ещё коллективтер полҷаң. Тігі Мотин ол тігі музыкальный училищеде тоғынча. Піс амда Мотин турғысхан танецті амға читіре кӧрбеем. Даже Москвада кӧрбеем мин. Хайдағ маңат танец турғысхан ол. Пістің улуғ тоғызыбыс ол «Чанар хус» полған. Ол пістің достойный тоғыс полған. Піс сығып алып, турып алып ла сарнапчаңмыс. Чӧрібістің. А мында надо полған тігі драматический нимені тігі прай идерге кирек. Идерге кирек. Тукужеков чоохтаза, но пір саринаң мин сизінгем, ол тігі, видимо, мағаа ізенген ноға-да. Аха, ниме, потому что ноға пілчем мин, пу «Синий платочек» пар ноза, тігі Шульженконың сарнаан, синенький платочек. А тігі аны сарнирға ол ӱгреткен. Пірсі Парсаев, Тукужеков ізік хыринда турча. Ізік хыринда турча, тамкы тартча, а мин сценада. А Парсаев мині анда ӱгрет парча, мынзы мыннаң хыс парча. Вот тігі «Синенький платочекті» хайди ол сарнирға ӱгреткен, пу драматический артист чіли. Аннаңар «Чанар хусты» итчеткенде, мин сизінгем, ол меге кӧмес ізенче тіп сағынғам. Хакасияның чон артизі ырҷы чолында ағаа хабысхан кізілерні прайзын улуғлап аарлап чӧрче. Оларның аразында иң пастап ол Александр Александрович Кенельні адапча. Кенель ниме, тахпахтар чыған ноза, міне пу книганы соонаң мин «Хакасский песенный фольклор» сығарғам. ХакНИИЯЛИ-де пірер сарынның алып сарнаслаҷаңнар, мин дее сарнағлаам. Анаң, я, мыны мин тігі музыкальный училищеде хакасский отделение азып алғанда, анаң пу тігі классика минің тоғыр халған. Анаң фольклорға кірібіскем. А музыкальный училищеде тоғыс тігі ниме хысхарап сыххан. А хазыр ынҷа чоғыл. Филармония азыл парған. Сағынчам, минің тузым анда тоозыл парған. Позым, мин тігі хайди дейм. Сағынғам, ам чииттер хайда-хайдар килепчелер, сарназыннар. Мин ол тоғысты ит салғам. Анаң мыны сығарғам мин тігі ХакНИИЯЛИ-зе, ХакНИИЯЛИ-зе чӧріп, тігі 100 сарын пасхам, 100 сарын. Тігі Кенельдің полған 950 тахпах пасхан. Кізілердең чыып. Кізілердең чыып пасхан. И инструментальный, пу хай нимелердең тігі, ол туста Кенель килгенде, я, нинҷе піди аалҷы чӧрҷең. Аннаңар мин ол кізіні хайдағ-да аарлапчам. Аарлапчам ещё ноға. Мині музыка ол кирібіскен. Мына Красноярскайзар ол Балтыжаковтың ыспысханына мині. Піди чуртаста хада парған, тоғынған нанҷыларынаңар ырҷы чарых сағыснаң газета паза аймах кинделерде пасча. Тоғынған тоғызым, міне, пу книгада, пу книгада «Сокровища культуры Хакасии». Мында минің сомым пар. Мында мин Кирбижеков Василий Ильичтеңер пасхан статьям пар. Мин пасхам Кенельдеңер, Челбораковтаңар, Кирбижековтаңар пасхам. Пасхам Тугужековтаңар, у меня тігі газета статьяларында пар. Пасхам мин Евдокия Петровна Тыктыңмаевадаңар. Ну, кӧп кізілердеңер пасхам. Чайаачының улуғ тоғызын пӧзік паалап, Клара Сунчугашева РСФСР-ның саблығ культура тоғынҷызы, Тува АССР-ның саблығ артизі паза Хакасияның чон артизі аарластығ аттар пирілген. 2003 чылда аның ады Россиядағы иң чахсы кізілер энциклопедиязына кирілген. 10 чыл пазынаң Хакасияның алтын ӱні полчатхан ырҷаа Николай Фёдорович Катановтың адынаң хазна сыйын читіргеннер. Хакас Республикада улуғ аарласнаң тузаланчатхан кізінің прай сыйыхтарын мында адап таа полбас. Амғы туста, ол тусты сағынза, я, чонның ӱчӱн хайди тигі, ниме, тоғынҷаңмыс нооза, хайдағ даа тоғыс пирзелер, хайдағ даа тоғыс пирзелер. А ниме, ну, ниме сағынчам. А тігі ниме, мин хазна палазыбын сағынғам хаҷан даа. Пансионда ӱгренгем нооза, Красноярскайда ӱгренчеткен, пазох хазна палазы полып парчабыс нооза, ӱгреніпчебіс. Тігі ниме. Ынағ чуртағлаҷаңмыс. Ылғазылғаҷаңмыс. Хай піреелері тігі тувалар тутуста салҷаң на піреелерінің табырах чон нооза. Анаң ниме, іди ӱгреніп, аннаңар мин санаҷаңмын, раз мині хазна ӱгреткен сағынғам. Мин, а хазна ведь кізілердең пӱтче, я. Аннаңар мин сағынҷаңмын, пу ӧдізімні кізілерге тӧлирге кирек. Чон хынчатхан, кирексіпчеткен ырҷаа кӧп чорыхтарға сығарға килісчең. Іҷезі Татьяна Лаврентьевна ікі палазын кӧр пирҷең. Клара Сунчугашева хыснаң оолны ӧскіріп, чон аразына кир салған. Аның ікінҷі хонығы Василий Ильич Кирбижековнаң чааскалығ полған. Че ол хомзынысха киненге кіріп, чуртастаң ирте парыбысхан. Сағам оолғы Илья ырах Австралиядаң ысхан сувенирлерні кӧзідіп, хакас чонның кибірінең чағын полтыр тіп чапсыпча Клара Ефимовна. Позы саблығ ырҷы халыхтар чуртазында ӧткін араласча. Ол улуғ Хуртуях тасты музейдің орнынзар турғызар чӧрімнің пастағҷыларының пірсі полған. Чонның кибірлерін айландырарында сағам даа кӧп тоғыс апарча.